Pnawn da, a chroeso I sesiynau adolygu Carlan Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar TGAU Cemeg ac yn rhedeg gan Mrs Rhian Booth. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athro'n mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, a byddwn yn ymdrechu I ateb eich cwestiynau yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, gyda'r recordiad a'r adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlan Cymru. Prynhawn da, a croeso I sesiwn ar Fformiwlâu a Hafaliadau. Felly, dyma'r rhestr y cynnwys. Ni'n edrych ar fformiwlau o gwahanol ffyrdd I ddechrau, trwy gyfeirio at y tabla ionau, y dull cyffredin, felly chi'n fwy gyfarwydd â'n ysgol, enwi cyfansoddion, fformiwlau empirig, foleciwlaidd, hafaliadau geiriol, symbol, a wedyn gorffen gyda cydbwyso hafaliadau a chwestiynau arholiad. Felly, I ddechrau, mae'n holl bwysig bod chi'n gyfarwydd ar rein. Nawr, mae rein yn mynd I fod gyda chi yn yr arholiad, mae'n ar cefn y bapur, a mae'n rili bwysig bod chi'n dod yn gyfarwydd ar rein cyn eich arholiad. Nawr, y tabl cyfnodol, chi'n gallu ddefnyddio hwn ar gyfer amrywiaeth o bethau, o nabod metelau, anfetelau, y rifau mas, atomig, y symbolau. Felly mae'n bwysig bod chi'n gwybod eich ffordd rownd hwn. Heddi, ni'n mynd I ganolbwyntio fwy ar y tablau ionau yma sydd ar y dde. Gallwch chi weld yn y tabl ar y chwith mae ydych chi'r ionau positif ac ar y dde yr ionau negatif. Yn gyffredinol ar ionau positif yw'r metelau, heblaw am ambell eithriad, a wedyn ionau negatif yn anfetelau yn gyffredinol. Felly, ni'n mynd I ddechrau banta, ni'n mynd I ddefnyddio'r tabla ionau I weithio mas beth yw fformiwlau gwahanol cyfansoddion. So, I ddechrau, os gallwch chi edrych fan hyn ar y tabl, gallwch chi weld y cyfansoddyn yw magnesium hydroxide. A nes I wybod beth yw'r fformiwla symbolau ar gyfer magnesium hydroxide? Felly, yn gyntaf, mae rhaid I ni adnabod beth yw'r ion positif sy'n bresennol. Magnesium fyna, cliw fyna, yr ion yw Mg2+. Magnesium yw Mg. Yr ion negatif, os ni'n edrych ar y tabla ionau, hydroxide yw OH-. Nawr den, cofiwch, pryd chi'n creu fformiwla, mae angen I chi gael yr un faint o positives a negatives. So, fan hyn mae magnesium yn 2+, felly mae rhaid I ni cael 2- hefyd. Yr unig ffordd ni'n mynd I gael 2- yw trwy ychwanegu 2 OH-. Nawr, pryd ni'n dod ysgrifennu'r fformiwla, mae gen I 2 opsiwn fyna o dan y tabl. Un wedi ysgrifennu heb cronfachau ac un gyda cronfachau. Pa un I chi'n meddwl sydd yn gywir? Nawr, gobeithio I chi'n adnabod yr un gyda cronfachau I fod yn yr un gywir. Bych chi'n iawn? Dyna'r un sydd yn gywir oherwydd, os nad ych chi'n ddefnyddio cronfachau, bys fe'n edrych fel bod yna 2 hydrogen yn unig. Ond mae'n bwysig bod chi'n adnabod bod yna 2 OH yn bresennol yn y fformiwla yma. Beth fi eisiau chi wneud yw I geisio ffurfio fformiwlau ar gyfer y cyfansoddion canlynol. Nawr, I rhai o chi sy'n gwylio'n fyw, dim ond ychydig o amser bydd gyda chi wneud rein, ond I rhai sy'n gwylio hwn fel recordiad, gallwch chi stopio fe nawr I geisio gorffen rhain ac wedyn ail ddechrau. So, beth yw fformiwlau y cyfansoddion canlynol? Nawr, fi'n mynd I fynd trwy'r un gyntaf gyda chi, calsium oxide. Os ni'n edrych ar y tabla ionau, ni'n dod o hyd I calsium jyst fel hyn, a chi'n gallu gweld ion calsium yw Ca2+. Wedyn, mae rhaid ni ffeindio ocsid yn yr ochr negatif. Felly, os ni'n fynd draw i'r tabl, ar yr ochr dde, ocsid un lan o'r gwaelod fyna, 2 lan, yw O2-. Felly, mae hynny'n un weddol rwydd, achos mae calsium yn 2+, ocsid yn 2-. Chi'n cael gwared ar wefrau, a beth sydd ar ôl yw CaO. Nawr, fi wedi rhoi nhw mewn tabl fel hyn, jyst I wneud yn haws I chi weld yr ionau, yn lle mynd nôl am lan gyda'r tabla ionau, jyst ar gyfer y sesiwn yma.
Fi wedi rhoi'r ionau positif mewn un golofn a'r ionau negatif mewn golofn arall. Nawr, beth sydd angen wneud cyn creu'r fformwla, mae angen i chi cydbwyso'r gwefrau fel fi wedi sôn yn barod. A os fi'n mynd at y sleid nesaf, fi wedi'n rhoi'r gwefrau yna'n goch, jyst i uwch o leio nhw ychydig bach. Nawr, os fi'n mynd i rhoi, fi'n mynd i newid i'r laser pointer fan hyn, jyst i ddangos chi cwbl o bethau. Nawr, fel dwedais i, calsiwm ac ocsid fan hyn, un bach rwydd i ddechrau, 2 plus, 2 minus, felly chi'n cael gwared ar gwefrau, y rai sy'n goch fyna, a beth sydd ar ôl yw calsiwm ocsid. Yr un nesaf, lithium a bromid. So, lithium yn 1 plus, bromid yn 1 minus, felly unwaith eto, un bach rwydd, cael gwared ar gwefrau, beth sydd ar ôl yw LiBr. Nawr, y reswm fi wedi rhoi'r un nesaf mewn, ammonium, mae hwn yn un sydd yn achosi drafferth weithiau. Nawr, sylwch ar y rhif 4 fan hyn. Mae yna sawl ddisgybl o beth fi wedi gweld o'r blaen yn y gorffennol, yw maen nhw'n rhoi'r 4 i fyny gyda'r gwefr positif. A nid yna'r gwefr, mae'r 4 yn cynrychioli 4 hydrogen. So, plis bod yn ofalus gyda hwnna. Wedyn, fynd at y clorid, 1 minus. Actually, mae'n haws na chi'n meddwl, mae ydych chi 1 positif, 1 negatif, rhoi nhw at ei gilydd, a dyna chi fformwla ammonium clorid. Nawr, mae'r rhai olaf yn hyn, mae rhaid i chi ystyried ychwanegu mwy o'r ionau, neu lle rhai positif neu rhai negatif. Os i'n edrych ar hydrogen sulfide, mae gan sulfide gwefr o 2 minus. Hydrogen, dim ond 1 plus, felly mae angen ychwanegu hydrogen arall, a wedyn cael gwared ar wefrau, a mae gen ti H2 ar ôl, neu H2S. Bariwm hydroxid nesaf, gwrthwyneb y tro yma, mae dy ti 2 positif, ond dim ond 1 negatif, felly mae rhaid ychwanegu 1 arall, a cofiwch i ychwanegu'r cronfachau holl bwysig. Ac wedyn yn ola, mae dyn ni aluminium carbonad. Nawr, mae gan aluminium wefr o 3 plus a carbonad wefr o 2 minus. Nawr, beth mae'n rhaid chi edrych ar fan hyn yw'r lluostrif lleia mae 3 a 2 yn mynd mewn i, sef 6. Felly, beth sydd angen yw 6 plus a 6 minus. I wneud hynny, mae angen 2 aluminium 3 plus, so mae dy ti 6 positif yn gyfan gwbl, a wedyn ar yr ochr negyddol, mae dyn ni 2, 2, 2, so 6 negatif. Ni'n barod nawr i cael gwared ar wefrau a ffurfio y fformwla fel hyn. Sylwch pwysigrwydd y cronfachau unwaith eto fan hyn, heb reina, bysa fe fel bod 33 carbon ac ocsigen yn unig, a ddweud y gwir, os ydych chi'n gadael y cronfachau allan. So, really bwysig defnyddio'r cronfachau. Nawr, mae hwn yn dull cyffredin sy'n cael ei ddefnyddio, siŵr o fod chi wedi gweld hwn o'r blaen, ond fi jyst eisiau rhoi hwn mewn, fel bod chi'n gallu gweld ffordd arall o greu fformwla. Felly, fel gallwch chi weld fan hyn, ni'n dechrau gyda beth yw'r fformwla. So, beth yw'r cwestiwn? Beth yw fformwla aluminium carbonad? Felly, fi'n edrych ar y tablau ionau, fi'n ffeindio ion aluminium, fi'n ffeindio ion carbonad. A wedyn, fi'n mynd i edrych ar rifau y gwefrau yma. Nawr, pa becsom y positif a'r negatif yn hyn, Beth ni'n mynd i wneud yw cymryd y 2 a mynd â fe draw i aluminium, a cymryd y 3 o fan hyn a mynd â fe draw i'r carbonad. A beth ni'n wneud, ni wedyn yn ffurfio'r fformwla trwy symud y wefrau ar draws. Felly, mae dyn ni 2 aluminium, a mae dyn ni 3 carbonad. A dyma'r fformwla fan hyn. So mae hwnna'n ffordd arall o greu fformwla trwy gyfeirio at y tabl a ionau. Felly dyma un bach nawr i chi wneud. Felly fi'n mynd i roi cwpl o eiliadau i chi drio hwn. Beth yw fformwla lithium sulfat? Gawn ni weld os ydych chi'n gywir. Y gobeithio chi wedi shiffto'r gwefrau draws o rhif 2 a rhif 1, a dyma beth yw'r fformwla. A'r cofiwch, os mae dim ond positif sy'n yna, mae hwnna'n awgrymu 1 yn unig.
Nawr weithiau, mae yna gwestiwn sydd yn cropio lan, sydd yn edrych ar dyma'r fformwla i ddechrau, a mae rhaid i chi weithio nôl i wybod beth yw'r eonau. Okay? So, mae dyn ni'r fformwla calsiwm ffosfad, beth yw'r eonau sy'n ffurfio hwn? Felly, ni'n mynd i weithio i'r gwrthwyneb y tro yma, so fi wedi helpu ychydig bach trwy lliwio mewn y rhifau. Felly, meddyliwch pa eonau sydd yn creu calsiwm ffosfad. Jyst cwpl o eiliadau i chi i wneud hyn. A dyna ni. Gobeithio geithoch chi reina'n gywir, ond os na, cer nôl, triwch nhw eto, stopiwch y recordiad. So beth sydd gen ni yw mae'r 3 yn amlwg o'r ochr yma a'r 2 o'r ochr yma, ond cofio, ni'n symud reina ar draws i'r ion gwrthwyneb. So mae calsiwm oedd yn 3 fan hyn, nawr yn 2, a mae'r ffosfad oedd yn 2 fan hyn, nawr yn 3. Os ydych chi ddim yn siŵr beth sy'n bositif a beth sy'n negatif os ni'n gweithio nôl, cofiwch yn gyffredinol metelau sy'n bositif ac anfetelau sy'n negatif. Ac unwaith eto, os nad ydych chi'n siŵr beth sy'n metal neu'n anfetal, cyfeiriwch at y tabl cyfnodol. Reit, felly ni wedi edrych ar ffurfio fformwlau. Nawr ni'n edrych ar enwi cyfansoddion trwy gyfeirio at y fformwla. Felly mae gen i 6 fan hyn, a fi eisiau chi feddwl am sut i enwi rhai. Nawr, os ni'n edrych ar y tabl eonau, mae hwn yn gallu helpu ni fan hyn, oherwydd chi'n mynd i gael yr enwau wrth ymyl yr eonau. Felly os ni'n edrych ar rhif 1, mae gen i magnesiwm a fluorid. Felly, enw'r cyfansoddyn yw magnesiwm fluorid. Ar y sleid yma, mae gen i atebion y gweddill. Cofiwch, triwch rein eich hunan heb edrych os ydych chi'n cael cyfle. Mae rein yn weddol rhwydd, gallech chi gyfeirio at y tabl eonau unwaith eto i ffurfio unrhyw un o'r rein. Felly, ni wedi edrych ar creu fformwla trwy cyfeirio at y tabl eonau. Ni hefyd wedi edrych ar y dull mwyaf cyffredin, unwaith eto trwy gyfeirio at y tabl eonau. Ond ni hefyd yn gallu creu fformwla trwy ddefnyddio y dull fformwla empirig, so cyfrifo'r fformwla empirig. Fformwla empirig yw'r fformwla symlaf. Okay? A ni'n edrych am y cymhareb, y ratio symlaf o fewn y moleciwl. Nawn ni fynd trwy cwestiwn i weld os ydych chi'n cofio gweld y fath yma o gwestiwn. Mae 3.2 gram o sylffwr yn adweithio ag ocsigen i gynhyrchu 6.4 gram o sylffwr ocsid. Beth yw fformwla'r ocsid? O beth fi wedi gwneud fan hyn yw fi wedi creu tabl jyst i wneud yn edrych yn fwy glir really, i chi sy'n edrych ar y sesiwn. Nawr, fi wedi rhoi mewn mas sydd yn y cwestiwn, felly ar y mas mewn grams, a ar gyfer sylffwr ac ar gyfer ocsigen, sef y 2 elfen sy'n bresennol yn y cwestiwn. Nawr, bod e ddim yn rhoi i fi beth yw mas yr ocsigen, fi'n gallu cyfrifo hwnna'n weddol rwydd. Mae'n rhoi mas y sylffwr ocsid, sef 6.4, a mae'n rhoi mas y sylffwr, sef 3.2. Felly, yr unig peth sydd ar ôl yw ocsigen. Beth fi'n gorfod wneud yw tynnu 3.2 oddi wrth 6.4 a dyna faint o ocsigen sy'n bresennol, sef 3.2 fel mae'n digwydd unwaith eto. Y cam nesaf, os gallech chi weld yn y tabl, yw fi'n edrych ar y mas atomig cymharol fan hyn. Nawr, rydych chi'n cael y wybodaeth yma o'r tabl cyfnodol. Dyma'r rhif mwyaf, rhif mas sydd gan yr elfen. Ar gyfer sylffwr, 32, ac ar gyfer ocsigen, 16. Y reswm fi'n rhoi hwn mewn tabl fel hyn yw mae'n haws nawr i fi weld mae mas uwchben AR. Felly, y trydydd cam yw i rannu rein. So 3.2 dros 32 a 3.2 dros 16. A mae'r cymhareb sy'n dod fyny yn 0.1 a 0.2. Nawr, chi'n methu cael 0.1 a 0.2 mewn fformwla, felly mae'n rhaid i ni newid rein mewn i rhifau cyfan. Felly,
Fi'n credu bod e'n eitha amlwg mae'n 1 i 2, ond dwi bod dim syniad gyda chi o gwbl, beth ych chi'n neud yw rannu efo rif lleiaf. Allan o'r ddau rif yma, 0.1 a 0.2, 0.1 yw'r rif lleiaf. Felly, fi'n rannu hwn gyda 0.1 a fi'n rannu hwn gyda 0.1. A mae hwnna'n rhoi cymhareb o 1 i 2 i fi. Felly, mae gen i 1 sulfur a 2 ocsigen. A dyma y fformwla empirig, y fformwla symlaf. Mae gen i fwy o enghreifftiau nawr i ddangos i chi. Mae hwn yn un o cyn bapur. Mae alcan anhysbys X yn cynnwys 9 gram o garbon a 2 gram o hydrogen. Cyfrifwch y fformwla symlaf, neu fwy o syml, ar gyfer yr alcan hwn. Okay. Nawr, yn y cwestiwn yma, mae'n rhoi mas atomig cymharol i chi. Mae'n rhoi hydrogen yn 1 a carbon yn 12. Felly, weithiau does dim rhaid i chi gyfeirio nôl at y tabl cyfnodol. Lle chi stopio recordiad nawr a ceisio ateb y cwestiwn. Reit, felly, dyma chi'r ateb. Fi wedi rhoi'r ateb mewn fan hyn o'r cynllun marcio, a dyna pam mae'n Saesneg. Ond hefyd mae gen i'r tabl fan hyn i ddangos sut byswn ni'n neud fy hunan. Y cwbl o bethau fi eisiau tynnu sylw chi at fan hyn. Fi wedi mewnbynnu'r gwybodaeth o'r cwestiwn, felly y mas yw 9, y mas yw 2, rannu efo'r mas atomig cymharol, a wedyn, ar ôl cael cymhareb, chi'n gallu gweld, fi wedi cael cymhareb o 0.75 a 2. Dyw e ddim yn amlwg beth yw'r ratio, beth yw'r cymhareb mewn rifau cyfan fyna. Felly, beth fi'n neud, cofio fi'n rannu efo'r rif lleiaf yn yr ddau achos. So fi'n cael 1 a 2.6666 ac yn y blaen. Eto, dyw e ddim yn amlwg a nid rifau cyfan sydd gen i fan hyn. Felly, beth fi'n neud nesaf yw fi'n lluosi'r rif yma, dechrau gyda lluosi gyda 2, a wedyn 3, a gweld os gallai gael rif cyfan. Nawr, triesi gyda 2, ddim rif cyfan, triesi gyda lluosi efo 3, a mae hwnna'n rhoi cymhareb i fi o 3 i 8. Felly, dyna yw'r fformwla symlaf, y fformwla empirig. Ni'n edrych draw fan hyn at y cynllun marcio, chi'n gallu gweld, chi'n cael 1 marc am y cymhareb ac 1 marc am rhoi mewn i fformwla. A dyma cwestiwn arall i chi yn cyfrifo fformwla empirig cyfansoddyn. Nawr sylwch, y tro yma, yn hytrach na ddefnyddio masau mewn grams, ni'n edrych ar canrannau. Rydych chi'n gwneud union yr un dull, ond y tro yma, yn lle ysgrifennu mas mewn gramiau ar y res top, chi'n rhoi canran yn lle. Felly, ceisiwch ar y cwestiwn yma nawr a stopiwch y recordiad os gallwch chi. Iawn, felly dyma ni y cynllun marcio a'r tabl i ddangos beth nes i fan hyn. Edrychwch trwy lle chi weld mae'r canran ar y top. Sylwch hefyd, mae'r cwestiwn ond yn rhoi 1 canran i chi. Ond gan bod chi'n gwybod bod ydych chi hydrocarbon, chi'n gwybod mae'r unig elfen heb law am carbon sy'n bresennol yw hydrogen. Felly, gan mae'r canrannau allan o 100, 100 tynnu 85.7 yw 14.3, ac felly dyna yw canran hydrogen. Unwaith eto, rwy'n cyfeirio at y tabl cyfnodol ar gyfer yr rif mas atomig cymharol. Carbon yw 12, hydrogen yw 1. Mynd trwy'r camau, cael y cymhareb ar y diwedd o 1 i 2. Ac felly y fformwla empirig yw CH2. So ni wedi edrych ar fformwla empirig, sef y fformwla symlaf. Ond weithiau, bydd angen i ni ddod o hyd i fformwla unrhyw foleciwl. Gallwn ni ddechrau gyda'r fformwla empirig a wedyn defnyddio wybodaeth fel sydd yn y cwestiwn yma i gyfrifo'r fformwla neu i weithio mas beth yw'r fformwla foleciwlaidd. Felly, ar hwn,
gallwch chi weld yn y cwestiwn, mae'n dweud mae mas moleciwlaidd cymharol cyfansoddyn carbon, hydrogen ac ocsigen yw 60. Dyw hwnna ddim yn bwysig o ran y fformwla empirig, ond mae yn pryd i ni ddod at edrych ar fformwla moleciwlaidd. Fi ddim yn mynd i gymryd lot o amser ar hwn, achos ni wedi wneud sawl enghraifft yn barod, ond i gyfrifo'r fformwla empirig, ni'n rhoi'r canrannau yma mewn, a ni'n rannu ac yn y blaen tan bod yni rifau cyfan. 1, 2 ac 1. Felly, y fformwla empirig, y fformwla symlaf yw K1, H2 o 1, fel sydd fan hyn. Dyma lle nawr mae'r rhif 60 yma yn dod yn bwysig, mwyn gweithio mas y fformwla moleciwlaidd. Felly, beth i ni'n wneud i gyfrifo'r fformwla moleciwlaidd? Wel, y cam gyntaf yw ni'n mynd i gyfrifo beth yw'r mas moleciwlaidd ar gyfer y fformwla empirig. Ni'n gwybod bod yna 1 carbon, 2 hydrogen ac 1 ocsigen yn y fformwla empirig. Felly, ni'n adio i fyny yr masau atomig cymharol ar gyfer yr elfennau yma. Felly, 12, adio 1 ar gyfer y 2 hydrogen, a wedyn adio 16. A mae hwnna'n rhoi cyfanswm o 30 i ni. Nawr, mae'r cwestiwn yn dweud bod gan y moleciwl neu'r cyfansoddyn mas moleciwlaidd o 60, nid 30. 30 yw'r MR ar gyfer y fformwla empirig, 60 yw'r MR ar gyfer y cyfansoddyn. Felly, y gwahaniaeth rhwng 30 a 60 yw bod chi'n lluosi efo 2. Ac os ni'n edrych lawr ar y gwaelod fan hyn, beth fi wedi wneud yw lluosi'r fformwla empirig gyda 2 reit trwyddo, fel bod yna 2 carbon yn lle 1, 4 hydrogen yn lle 2, a 2 ocsigen yn lle 1. A'r fformwla moleciwlaidd felly yw K2, H4 o 2. Felly, erbyn nawr, ni wedi gwneud tipyn o waith yn edrych ar ffurfio fformulau, rili bwysig, achos heb wneud hynny, does dim pwrpas symud ymlaen at hafaliadau. Chi'n mynd i wneud camgymeriadau yn syth. Yn yr uned asidau chi'n wneud, mae yna 4 hafaliad rili bwysig. Mae'n rhaid i chi ddysgu o'r cof, a dyma nhw fan hyn. Acid plus metal yn creu halwyn plus hydrogen, acid plus metal oxide yn creu halwyn plus dŵr, acid plus metal hydroxide hefyd yn creu halwyn plus dŵr, felly mae rhain ar un peth, ac yn ola, acid plus metal carbonate yn creu halwyn, dŵr a charbon deuocsid. Felly, cyn i ni symud ymlaen at y symbolau, mae'n bwysig bod chi'n hyderus ac yn gallu ysgrifennu hafaliadau geiriol. Felly, i helpu, fi wedi rhoi ar y gwaelod fan hyn bocs sy'n cynnwys yr hafaliadau cyffredinol ar gyfer asidau. A fi hefyd wedi cynnwys yn y bocs glas sut i enwi'r halwyn yn dibynnu ar pa asid sydd yn adweithio. Felly fi'n siŵr bod chi wedi gwneud tipyn o hyn beth bynnag, ond jyst i roi e mewn fel bach o help, bach o gymorth. Acid hydroclorig yn gorffen gyda clorid, so mae'r halwyn yn gorffen gyda clorid. Acid sulfwrig, bydd enw'r halwyn yn gorffen gyda sylffad, ac acid nitrig, bydd enw'r halwyn yn gorffen efo'r gair nitrad. Felly, os ydych chi yn gwylio'r recordiad, lle chi stopio fe nawr i geisio ar yr hafaliadau geiriol yma. A dyma ni yr atebion. Felly, gwiriwch i weld os geithoch chi reina yn gywir. Ni'n mynd i symud ymlaen at ysgrifennu hafaliadau symbol. Mae gen i cwpl o bethau fi eisiau tynnu sylw chi at wrth wneud rhain. Felly, ar yr enghraifft sydd gen i fan hyn, mae gen i lithium a clorin yn creu lithium clorid. Fine. Ar
Ar ôl bod chi'n hyderus efo'r hyfaliad geiriol, dim rhaid chi ysgrifennu lawr, ond bod chi'n hyderus bod chi'n gwybod beth yw'r adweithyddion a'r cynhyrchion, chi nawr yn gallu symud ymlaen at y symbolau. Unwaith eto, mae'r symbolau yma ar y tabl cyfnodol. Dim rhaid i chi gofio nhw o gwbl, ond bod chi'n gwybod ble i ffeindio nhw. Felly, lithium yn Li, clorin yn Cl, a lithium clorid, wel, fi gallu ffurfio hwn trwy gwaith fformwla fi newydd wneud. Felly fi'n edrych ar y tabl ionau, mae gen i Li+, Cl-, rhoi nhw at ei gilydd ar ôl cydbwyso'r gwefrau, a mae gen ti LiCl. Gwych. Un peth i ystyried fan hyn, a mae llawer o ddisgyblion yn anghofio hwn, yw bod yna elfennau diatomig yn bodoli, fel clorin, fel oxygen, nitrogen, elfennau grŵp 7. Mae rhaid i chi gofio hwn. Pryd ydych chi'n ffurfio hyfaliad, symbolau, mae'n rhaid bod chi'n rhoi y rhif 2 yma i ddangos bod nhw'n diatomig, bod yna par o elfennau bob tro yn bodoli gyda ambell i elfen. Os nad ydych chi'n rhoi'r 2 yma mewn, yn amlwg mae'n mynd i cael effaith ar y cydbwyso. Chi ddim yn mynd i gallu cydbwyso ac felly chi'n mynd i wneud camgymeriad. Felly, yn symud ymlaen dyn ni cam 3 cydbwyso'r hyfaliad, cofiwch, dydych chi ddim yn gallu newid y fformwla pellach. Os ni edrych ar rhif 2 a rhif 3 fan hyn, LiCl, dyw hwnna heb newid. Ond beth ydych chi yn gallu wneud yw ychwanegu rhifau o flaen y symbolau yma, os oes angen cydbwyso. Nawr, os ni edrych ar clorin fan hyn, mae yna 2 clorin fan yma, ond dim ond 1 fan hyn. Felly, beth fi wedi wneud yw ychwanegu'r 2 yma i ddangos bod y 2 o bopeth sy'n dilyn. Nawr, mae hwn wrth gwrs nawr wedi effeithio ar sawl lithium sy'n gen i. Felly, os oes 2 lithium fan hyn, mae'n rhaid bod yna 2 lithium ochr arall yr arwydd hefyd. Felly, fi wedi rhoi 2 fyna. Felly, pryd ydych chi'n cydbwyso hafaliadau, sicrhewch bod yr un faint o elfennau ar y 2 ochr yr arwydd. Nawr, mae gen i un i chi drio, felly hyairn plus fflwrin yn creu hyairn 3 fflwrid. Cwbl o eiliadau i'r rhai sy'n gwylio'n fyw, i bawb arall gallech chi stopio'r recordiad nawr. A dyma ni, dyma yr atebion. Felly, mae dyn ni symbolau. Fi hefyd wedi cynnwys fflwrin fel elfen diatomig, felly cofiwch ni. Hefyd, edrychwch ar yr eonau draw fan hyn, sut i ffurfio'r fformwla. Mae gen i Fe(F3). Os chi'n edrych ar eonau, mae Fe yn 3+. Mae hwnna hefyd wrth gwrs yn cael ei ddangos fan hyn yn yr hyfaliad geiriol gyda'r 3 yn y cromfachau. A wedyn mae fflwrid yn 1-, felly mae angen 3 i cydbwyso gyda'r 3+. Wedyn cam 3 fi'n edrych ar cydbwyso'r hyfaliad, felly byswn ni'n dechrau gyda'r elfen diatomig. Dyna beth byswn ni'n awgrymu. Dyw e ddim yn bosib bob tro i wneud hynny, dyn nhw ddim yn bresennol bob tro i wneud hynny, ond byswn ni yn os un yn bresennol. A wedyn, ych chi'n fynd nôl ymlaen, bob ochr yr arwydd yn sicrhau bod ych chi'r un nifer o atomau ar y 2 ochr. Felly, cwbl o gamau dyn ni gofio wrth cydbwyso hafaliadau. Sicrhewch bod y fformwlau yn gywir neu wedi ystyried elfennau diatomig. Os nad yw'r fformwlau yn gywir, chi'n mynd i wneud camgymeriad, dydych chi ddim yn mynd i cydbwyso hafaliadau yn gywir, a falle bysach chi'n gwastraffu tipyn o amser wedyn yn ceisio cydbwyso lle mae ddim yn bosib. Nodwch bob elfen a geir yn yr hyfaliad a'r nifer. Mae rhai yn hoffi wneud hyn, mae rhai yn hoffi restru yr atomau'r elfennau ar 2 ochr yr arwydd, a wedyn cyfri reina i weld os oes yr un nifer gyda chi bob ochr yr arwydd. Dechreuwch y broses cydbwyso gydag elfen ddiatomig os yn bosib.
weithiau dyn nhw ddim yn bresennol, yn amlwg dyw hwnna ddim yn bosib. Ond, os oes elfen ddiatomig yn gyffredinol, mae'n helpu ddechrau gyda hwn. Ac yn ola, gwiriwch eich gwaith i wneud yn siŵr bod cyfanswm yr atomau yr un peth ar ddwy ochr yr arwydd. Felly, sicrhewch, pryd ych chi'n meddwl bod chi wedi gorffen, jyst gwiriwch unwaith eto i weld bod ych chi'n un nifer ar y ddwy ochr. Dyma un hafaliad nawr i chi drio, felly cwpl eiliadau os modd i chi gyd bwyso hwn os gwelwch yn dda. Iawn, felly dyma ni. Peth gyntaf byswn ni wedi wneud yw dechrau gyda'r hydrogen, yr elfen ddiatomig. A wedyn, reit, so mae gen i 2 fan hyn, mae'n rhaid cael 2 draw fan hyn. Cofiwch chi ond yn gallu ychwanegu rhif o flaen y cyfansoddyn. Sut mae hwnna'n effeithio ar gweddill yr hafaliad? Wel, mae clorin hefyd fan hyn yn y fformwla yma, felly wrth ychwanegu 2 fan hyn, rwyf hefyd wedi ychwanegu 2 clorin. Felly, gwiriwch bod e'r un peth fan hyn. Mae'n 2 yn barod, felly mae popeth yn cydbwyso. Hyfryd. Felly, dyma lle bys fe'n amser i chi stopio'r recordiad. Mae gen i nifer fawr o hafaliadau fan hyn i chi ysgrifennu allan mewn symbolau. Nawr, fi wedi dewis 10 hafaliad, 5 ar y sleid yma, 5 ar y sleid nesaf. Mae'r hafaliadau yma yn rhai sydd yn eich unedau gwaith. Mae'r rhai sydd yn aml yn ddod lan yn ymddangos mewn aroliadau. Mae rhai o'r ffwrnais chwith, mae rhai electrolysis, rydwythiad, ocsidiad. So pethau falle chi wedi gweld yn barod, ond mae'n bwysig bod chi yn gallu ysgrifennu'r hafaliadau symbol ar gyfer rhain. Ac os na, triwch beth bynnag, achos ar ôl ffurfio'r fformwla, ar ôl dilyn y camau fyna, y canllawiau, dylsech chi gallu ffurfio hafaliadau symbol cytbwys. A dyma ni, dyma'r atebion, dyma'r hafaliadau wedi cydbwyso. Nawr, un peth i bwyntio mas, dydw i heb cynnwys y cyflyrau solid, hylif, nwy, dyfrllyd ac ati fan hyn, achos fi ddim eisiau gymlethu pethau, bydd yn edrych yn brysur iawn. Felly, o ran y sesiwn yma, does dim cyflyrau i fewn yn yr hafaliadau. A dyma 5 arall i chi. So, fel ddwedais i, rhai o'r ffwrnes chwith, electrolysis, a rhai gyda asidau. Mae dyn ni carbon ac ocsigen yn creu carbon monocsid fyna, so ni'n edrych ar rydwythiad ocsidiad unwaith eto gyda'r 2 ffwrnes chwith. So, stopiwch y recordiad a ceisiwch ateb rhain. Beth yw'r hafaliadau symbol? A dyma ni. Ambell un bach tricky mewn fan hyn i chi drio. Cromfachau. Sawl un lle mae'n rhaid i chi rhoi rifau o flaen cwpl o'r adweithyddion a'r cynhyrchion. Rhoi bach anodd fyna, ond dda bod chi'n ymarfer rhain. Cofiwch chi ddefnyddio'r tablau ionau a tabl cyfnodol i helpu chi wrth gwrs trio cynllunio yr hafaliadau yma. Nawr den, ar gyfer yr amser sydd yn ni ar ôl, mae gen i cwestiynau arholiad. Nawr, dyma'r fath o gwestiwn sydd yn ymddangos yn aml iawn mewn papurau arholiad. Fi jyst eisiau rhoi blas i chi heddi o'r fath o bethau sydd yn ymddangos, ond wrth gwrs gall rhain amrywio yn fawr. Felly bod hwn yn edrych bach yn scary, ond beth yw yw'r hafaliadau wedi cael eu rhoi mewn bocsys, un yn mynd i fyny, un i lawr, un i'r dde, un i'r chwith. Ond beth yw rili yw 4 hafaliad wedi ysgrifennu mewn ffordd gwahanol. Nawr, os ni'n edrych ar rhain, a ni'n dechrau yn y canol, mae bob hafaliad yn dechrau gyda asid hydroclorig, neu yn cynnwys asid hydroclorig fel un o'r adweithyddion. Felly, ni'n mynd i ddechrau trwy edrych ar A.
Okay, fi'n credu mae hwnna'n neud synwyr. Felly, asid hydroclorig plus zinc carbonad. Os i'n meddwl nôl at yr hafaliadau asidau yma, fi wedi rhoi nhw, a dyna gyfleus, rhoi nhw lawr fyna ar y dde i chi. Os ydyn ni metal carbonad yn adweithio efo asid, metal carbonad ag asid, rydyn ni'n ffurfio halwyn, dŵr a charbon dioxid. Os ydyn ni wedi dysgu rein o'n cof, bysyn ni'n gwybod yn syth, nwy A gorfod bod yn carbon dioxid. Okay. Felly, dyw hwn ddim yn anodd. Mae jyst mewn fformat bach yn wahanol sydd ddim mor amlwg a hafaliadau sy'n mynd syth ar draws. Symud ymlaen, symud rownd i B a C ac ati. Okay. Jyst edrychwch ar beth sydd yn yr hafaliad a wedyn dylsech chi wybod beth sy'n mynd i ffurfio a gallu llenwi'r llythrennau mewn fan hyn. Y cwestiwn B yma yw rhowch fformwla gemegol zinc clorid. So, mae hwn yn tebyg iawn i beth chi'n barod wedi bod yn wneud. Chi'n mynd i edrych ar y tabla ionau, dod o hyd i zinc, dod o hyd i clorid, a edrych ar y gwefrau. Sicrhau bod nhw'n cydbwyso, a wedyn ysgrifennu lawr eich ateb. Felly, dyma yw'r atebion i'r cwestiwn yma. Okay. A gallwch chi cymryd eich amser i gwirio eich atebion os ydych chi'n gwylio hwn fel recordiad. Cwestiwn arholiad arall sydd gen i fan hyn o'r uned calchfaen. Felly, mae rhaid chi adnabod beth yw'r enw cyffredin ar gyfer calsiwm carbonad sydd fan hyn. Mae rhaid i chi adnabod y fformwla gemegol ar gyfer calsiwm ocsid. A mae hefyd rhaid i chi enwi beth yw y fformwla gemegol yma. Felly, cwbl o bethau ni'n barod wedi mynd trwy yn y sesiwn yma. A dyma'ch atebion. Felly, calchfaen ar gyfer yr enw cyffredin, neu sialc neu marmor yn iawn. Y fformwla yw CaO ar gyfer calsiwm ocsid. Defnyddiwch tabla ionau i ddod o hyd i hwn. A wedyn, yr enw cemegol ar gyfer y fformwla ola yw calsiwm hydrocsid. Unwaith eto, defnyddiwch y tabla ionau i helpu chi os oes angen. Cwestiwn rili tebyg unwaith eto. So, tro yma, yn lle bod yna arwydd yn mynd i bob ochr, mae'n mynd i fyny, i lawr ac i'r dde yn y cwestiwn yma. Rili debyg i'r un cyn, enwch gyfansoddyn A, rhowch enwau hydoddiant glas B a nwy C, a wedyn ysgrifennwch hafaliad symbol cydbwys ar gyfer adwaith 1. Felly, ni'n mynd i edrych ar rein fel hafaliadau ar wahân. Os oes angen, ysgrifennwch nhw allan efallai ar darn o bapur 3 yn hytrach na y bocsys fel sydd fan hyn. A mae hwn yn tynnu mewn tipyn o'r uned asidau hefyd yn edrych ar ffurfio crisialau. So mae'r glas fan hyn yn cliw bod yna copr yn hwn. Okay. Felly beth am edrych ar atebion a gweld os geithoch chi reina yn gywir. Un peth fi eisiau tynnu sylw chi at gyda'r un gyntaf fan hyn. So enwch gyfansoddyn A. Ni'n dechrau gyda asid hydroclorig a ni'n ffurfio hydoddiant magnesiwm clorid. Mae'r hydoddiant yn awgrymu rhywbeth mewn dŵr, magnesiwm clorid a dŵr. Felly, ni'n gwybod ni'n ffurfio halwyn a dŵr a mae'n rhaid i cyfansoddyn A neu lle bod yn metal ocsid, felly, neu metal hydrocsid. A dyna pam mae'r cynllun marcio fan hyn yn derbyn y ddau ateb yma. Okay? Oherwydd, gyda metal ocsid ag asid neu metal hydrocsid ag asid, rydych chi'n ffurfio yr un cynnyrch. Okay? Sef halwyn a dŵr. Edrychwch trwy'r gweddill a gweld os wneithoch chi yn iawn y fyna. Un arall rili debyg, mae dyn ni hafaliadau unwaith eto. Cofio i ddarllen beth yw'r asid yn y canol, so asid nitrig y tro yma. Okay? Os ni'n adweithio asid nitrig,
efo magnesiwm sy'n mynd i fyny, byswn ni'n creu metal ac acid yw halwyn a hydrogen. Felly, gan mae'r metal yw magnesiwm, mi mynd i ffurfio magnesiwm nitrad a hydrogen. Cer trwy'r gweddill yn yr un ffordd, okay? A bysach chi'n gweld wrth ymarfer rhain bod nhw union yr un peth a hafaliadau bysach chi'n neud fel arfer yn mynd ar draws. A dyn nhw ddim mor scary a maen nhw'n edrych. Okay? Reit den, so ni bron yn dod i diwedd y sesiwn heddi. Mae gen i cwpl mwy o gwestiynau jyst i orffen ar cydbwyso. So dyma enghraifft o'r fath o beth falle gallwch chi gael. Cydbwyswch yr hafaliad ar gyfer yr adwaith sy'n digwydd. A dyma un bach anodd byswn ni'n dweud, un bach tricky. Mae angen i chi edrych nôl ymlaen tipyn fan hyn, sicrhau bod ydych chi'r un nifer o atomau ar y ddwy ochr o'r arwydd, a dyma'r ateb. Ac wedyn un arall. Okay, so mae dyn ni aluminiwm a chlorin, a ni'n ffurfio aluminiwm clorid. Felly fan hyn, ychydig yn wahanol o ran mae rhaid i chi i roi'r fformwla ar gyfer aluminiwm clorid mewn i ddechrau. Wedyn cydbwyswch. Cofio dyna'r trefn, okay? So fformwla yn gyntaf, a wedyn cydbwyswch yr hafaliad ar ôl i chi orffen y fformwla. Okay, a dyna chi'r cynllun marcio, felly 2 aluminiwm, 3 Cl2 a wedyn 2 aluminiwm clorid i orffen. A wedyn cwestiwn arall eto ar cydbwyso hafaliadau. Okay, felly mae hwn yn ymwneud â tanwyddau a nwy propan. Gewn ni weld beth yw'r ateb. Felly, 3 moleciwl o carbon dioxid a 5 moleciwl o ocsigen. A dyna ni. Felly, gyda cydbwyso hafaliadau, mae hwn yn rhywbeth mae rhaid i chi ymarfer. Cer trwy'ch gymaint o enghreifftiau chi'n gallu, cer nôl trwy'r PowerPoint yma, stopiwch y recordiad, ymarfer yr holl ymarferion sydd yn hwn. Mae yna tipyn, gwybod i rai sy'n gwylio'n fyw, chi heb cael cyfle i wneud reina. Ond cofiwch, mae hwn yn mynd i fod ar gael ar wefan e-sgol i chi ar ôl y sesiwn. Felly, diolch yn fawr iawn. Ni wedi mynd trwy tipyn fyna o ran fformwlau a hafaliadau. A jyst snippet bach o beth sy'n mynd i helpu chi rili i ddatblygu y sgiliau yma. Diolch yn fawr, hwyl fawr!